Buenos días, chicos. Hoy los chicos de prekinder vamos a trabajar en el libro de comunicación en la página 49. Y por acá la tengo. La práctica de hoy es sobre los sonidos del entorno. ¿Recuerdan que jugamos a adivinar los sonidos con The Mystery Box? Ok, hoy en esta página tenemos que buscar unos recortes o imágenes de un carro, de una motocicleta, de una ambulancia y de un oficial de policía para ver cuáles son los sonidos que emiten cada uno. Ustedes lo saben ya, ¿verdad? Entonces, lo primero que vamos a hacer es ver el dibujo del carro y buscar entre las imágenes que tenemos dónde está el carro. Yo acá tengo el mío, le ponemos goma y lo pegamos ahí. Luego buscamos el oficial de policía, que sería este que está por acá. También le ponemos goma, lo pegamos. Luego buscamos la motocicleta, le ponemos un poquito de goma, la pegamos y por último nos queda la ambulancia. Y ahora vamos a jugar. Vamos a ver si ustedes saben cuál es el sonido del pito de un carro. ¡Pip! Muy bien. ¿Cómo creen ustedes que suena la sirena de la ambulancia? ¡Wiu, wiu, wiu! Ahora, ¿cómo suena una motocicleta? ¡Rum, rum, rum! Y un policía, chicos, un oficial, en ocasiones ellos tienen un pito para que las personas hagamos caso o nos detengamos. ¿Cómo podría sonar el pito de un policía? Muy bien, chicos. Y eso es todo por hoy. Espero que se hayan divertido mucho con los sonidos del entorno. Adiós.